martang yang mahitan asiniroha madihamu do dame nasian debat hamata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Atani debata dihita ima di buku Evangelium Matius bidu onom ayat 25 sahatu ayat 24. Alani ido baina hudok Tuhamu unak kolsoho kamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton. Daum marga hosa sien si panganon, daum mga daging sien parabiton, berekamu mapidong akkana martonga-tonga langit. Akkana somanabur na somanggotil na sopapunguhot tu sopo. Tongdo di barmudu-mudu amamuna na di balwagi jangina sidan. Dagudang dope hasurungan muna siyani. Isihamu marhuaso pagadahon ari-ari na nanggo sa astagajang na anggo tumsiya pakulsohonon ni rohanan. Buwa sa atong kulsohonon muna parabiton patakasamuma partubo ni bunga-bunga di ladang akka na sumangula jala na sumanggotil. Ahu mandog tuhamu gari si salomo uju di bunga rakasangapuni ibana gari sumamaki songon bunga-bunga sada. Asamolo songoni di perlu si debatadu du na diladangi na jongjong songon sadario na sotupa di kuruni marsugut nai lamma hamu lam soparlusonna ui hamu siotik kapor siaw atong unang mahol soa rohamuna madoa hama panganon nami ahama inumon nami ahama barabiton nami akkasi pilibigu do karikot to salu si songoni. Diboto amamuna na dibadwagi jangido nang rikot akay dihamu. Say jumulu malulihamu harajaw ni dibata do ati kuranna. Dungita bahonon na dusudi akaodeng tuhamu. Atong unak kolso kamu ari marsugut ay sarihonon ni ari marsugut do narikot disi say do molo masih porsanan hasusan nabi akka are ido sahana dihamu donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga poda di sadahuta iguari ma adong sada ama si malas. Ala udaw niamat taon di hutai HP pangulat uladang do alay say horan na marungutu do amat taon jala horan na mangidu-ido tung so diboto do rupani ila jala say udaw niamat taon jo marupani lautu warung dohot nang songoni to ka ulaun aka pesta nang pinangapala si solho na namarlanon alay salaw do asal dapat mangan dohot dapat sigare di pesta jala songoni maturus ulon na holan na holsoak kolan na holsoan ape tanona marhe tarhe tardang diula olan yanakon nama saya disuruh laut tuladang do inatana alain guibana olan nanain tuarong markartu marbatu marjuji bahola song ni ulon na terus alanidang diboto ila sai mangido jana ido guarne amatai gawe amata si pangido jadi digelari imamatay sumitro ala horan na mangido jadi lapatan na bahasa ido sumitro suka minta rokok ima diguare amatay si sumitro alanya ala holan na holsoan jala holan na mangido
manang tua pe, manang sigare pe, saya songoni ma ibana. Alani gabi sada adong gelar na hurang dingkan. Dihamu donga saha porsiaun laus ido nanaing dohono ni trupukot tuita. Ngasomal tabigini anda di matis onomon taringot tu ima unak kolsoan. Alai bahasa do pesi gudang jolma na kolsoan saha tutikyon. Abi sada kolso inak kengan ina koni ido mabain ibana gabi halak na marungutungut halak na somad boto madok moliate jala halak na mabain imanak kaningani mabain ibana say gabi hurang marnida ak kapasu-pasu di bagasang mulunang. Donga saha porsiaun dimula na ujud itu pada bata jolmai tu sikko do memang sikko do dangadong maranga susah dangadong sihol sohono disi ida molote ida di panopon na perjuru na binani di bata barangadong sihol sohono disi adam ai di para di bata do sudi luri do para biton si pangano kebutuhan di jolmai bahkan berlubi-lubi sikko di bayar di bata ima taringot tu di panopaun na perjudi tung sikko do dibayar di bata danga dong kebutuhan naso nibayar di bata denggan alai dialani dosai alani gudani alani pangalahui gabi madabu ma jolmai i manaknya itu dosa numpe madabu jolmai itu dosa. Tidak mah di kebutuhan ni jolmai dung madabu jolmai tudusa tidak mah di kebutuhan ni ido mabain holsoan alani holso ido alani kebutuhan ni dangadong be tercukupi gabe gudang mahalak na kuatir gudang maholso gudang makebutuhan di nadidaunan ni kebutuhan ni tubuh manakaingan ni dia may holso jalan waing nung ngagabi sahit na balga holsoy ido na tayo waing sahit na balga di partikyano alani sa dido akanabi do sa sitong na taringot to holsom adong do mandok ima 40% holso ni jolma ima taringot tu na suhama sa dopi jala 20% holso tay ima makolsohon nang salpo jala 22% holso ni jolma sati kosna ima holso naso mararasan so ngona matay na kengedarong alasan na jala pola do dido gumudang do halat na mati dada ala ni napalo jauh karejo alai ala na holsoan do gumudang guna jolma mati ala ni na holsoan dangarani namangula dangarani dapat namangobahi rupani tau do benedo upani holso mempengaruhi sistem peredaran darah do sistem saraf alani dia bakal donga saha porsian ido na nido ni Tuhan Yesus do lapatan na holsoan alani holsoi ima biar ni roha na suni ida na somasa dope nama baik kita gabi musi saun bahkan gabi mabir ma gedi sama pesimisme manang halak na pesimis do halak na saya holsoan alanya ala holsoon ima nama ngocop sudilas nirohatta berkau menakan ngani sada amat tala holana holsoan dangar kialas rohana mananga HP najinaro gabi magodo imanakkan ngani buhi dohot las nirohi gabi subuh be ibana mektel gabi subuh ibana mulung arania ala holan mamikir-mikiri jala ala holan na holsoan ibana obar tusido dia makadong asaha porsia odo narikot na pinasaan ni Tuhan Yesus tu kita asa didok nakangani unak kolso kamu agiahan
idolan hidup ni Tuhan Yesus tu hita. Alani na parjulu sahali na dohoron ni hata ni dibata una kolson agiah na masa. Alania ala adong do dibata ima nama permudu-mudu kita. Adong do dibata nataha porsyai. Mamuka sian ditoppa dibata jolmai saha tutikion. Dakol sekedar ditoppa dibata, tetapi Tuhan juga memberikan iman akan ini segala kebutuhan, segala apa yang perlu na diakka na tinoppane. Alanido di perjalanan ni ngulu tahun ikut jujur rohita. Asana nido ni hatan debata una kolso kita akon tahapor syai na arungo debata. Ala di parade debata do hanguluan na saliling nililing na. Disuruh Tuhan debata do ima anak na Tuhan Yesus Kristus. Narodo anak ni jolmai ima laho mangalekon diame. Pasu-pasu hanguluan. Iduna tayran nong di Yohanes 10:10 narodo ahu asa manguna sida jala asa marlubi-lubi na sida. Jadi mga rasay luar biasa dwi nanidok ni Tuhan Yesus una kolsoan danga dong nasotar patupa tuhat tadi bata. Namangi molo na indo honon na tuhi tadi amak kadong saha porsyaon una kolso kamu ay dangarong guna ni halak nasay holsoan. Tidak merlapatan ni. Bahasa ala halak nasay holan na holsoan budi ngabe kibana gabe malas mula-ulaw. Ala ni dangarong guna ni nasay holsoan alay dikodo honot tadong. Ay holso-holso ma baik kita gabi tupki. Hidup benedok di Pura 12 ayat 22. Di mana rokok di sini kekhawatiran itu memungkukkan orang. Gabi tupki, gabi buku hodu hita alani holsoi ima benar di Pura 12 ayat 22. Ia holso-holsoi ima baik kita gabi tupki. Memungkukkan gabe kita jepe umur tahunan na gabe madoni hita madodoni idodoni holso hita. Alani iman ubay takas naking dipaingo Tuhan ta Yesus Kristus igo maadong do di bata di polar di para tulus bereng mapidong na martonga-tonga langit bereng mabunga-bunga bereng maduhut-duhut so di paloas di bata nasida sonala nasida mula-ula sonana karejo, tetapi Tuhan memberikan kehidupan bagi ciptaannya. Aron yang dohono na ima ingo mah di bagasangulum do di bagasangulu tak tung suadong do lapatan ni halak na holsoani ay holsoi do mabek kita gabe ngongong gabe disoro las nirohatay gabe magoma imanak kaningani dia me pasu-pasu siang mulut. Nabangiu dia makadong asaha porsyang na indohono ni tulpukod do tuhita dia me. Asa una kolso dihita alay rikot madihita sabam ni roha. Rasa cukup madok mauliate. Idora mo say baga do molo tajaha di sada Timotius onom ayat 1 ayat 10 yang go kebutuhan ningulu ni jolmai di boto di batado lam ditabay di batado alani didok tuhita medok bersyukur mengucap syukur mahita lapatan na halak na mengucap syukur ido hata nama dok cukup hata cukupon dihita lima hata moliate rasa cukup. Ado lapatan ni hata rasa cukup. Umma noaing namol dapot tita di ngulutta sigano pare. Hira soadong do nama dok hata cukup. Dope di pertikiano jolom madok asaibe. Hazol mau ni sadiri madok lima saya sumarihon jalama diori sigano pare. Bahira terus do hira na hurangan ningong marupani. Hira na nungadong 2 mobil na itu, nungadong 2 jauh na yang opat, nungadong kepeng nga sa M na yang 10M. Jadi, itu benar didoksi
dopani di do Raja Salomo di buku Puda 30 ayat 15. Takas do di buku Puda ayat buku Puda 30 ayat 15 di gobar hodurisi dua do boru nilita niatuson tulu do nasida naso habutongan opak do tahe naso olo madok nunga sae. Napatan na di siya terus hahurangan terus ibana sae hola na hurang akhirnya saya hola na hurang tidak pernah merasa bersyukur mengucapkan syukur gaya hola na holso ibana hidup benedok kala naso maddo hata sae dikobarkon si Salomo di songon litta modo litta kan basu tidak kebo timando cukup urso saya diocop akhirnya mati sendiri oleh kerakusannya. Imahala naso maboto mauliate alana parpudi ma na indohono ni turpukot hita dia me marsihoho mahita makapursiai di bata molonunga marsihoho tita makapursiai di bata tutudang arong bedi hita ganggu ni roha dohot holso alaniaha alanunga taha porsiai di bagasang ngulutta natangani di bata nama maso hita alai taingo maso nedok ni amatta Martin Lutheri nganggaber panen gebe nakol sonale gebe dang mula dang boy kodono tara song padok ni amatta Martin Luther alright labora martangi yang hut bangula lapatan ne kotong do taula ulota unang taring tangi yang alani pakulusun namanya ulaon songoni unang taring ulaon alani nama kudus di bagasatang alaikon orait labora lapatan na disi tapak kemang ulu tahun bekerja mula-ulaon alai hobarme tusaka ni debata unang be adong behita na merdusa ala na isay olan naholsoan taula maulotang unang besay malas unang besay holan na mangido-ido alay di baga sa kaporsyaon do di baga sa pangulaon kita mau diajak manusia yang kreatif lapatan na manusia na kreatif manusia yang hidup di dalam kasih Tuhan jolma na mangulu mula-ulaw di bagasan hatani di bata tong ido halat na makamonakon sudi pergumulan ninguluna dangadong betalu ibana holso nunga bitaluhon di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mauliate mariho alit Tuhan di bata marhiti hatam nabedi. Amin.